¿Cuáles son las causas más comunes de soplo cardíaco? Las causas del soplo cardíaco se dividen en dos tipos, inocente y anormal. Las causas comunes de los soplos cardíacos inocentes incluyen agotamiento físico, fiebre y desequilibrios hormonales. Las causas anormales de soplo cardíaco, por otro lado, son mucho más graves y deben recibir atención médica. Las anomalías cardíacas congénitas, las infecciones y el engrosamiento de las válvulas cardíacas se encuentran entre las causas anormales más comunes. Si la causa es inocente, los soplos cardíacos no representan ninguna amenaza para la salud y tienden a desaparecer con el tiempo. En los soplos cardíacos inocentes, el ruido resultante es el sonido de la sangre, que pasa a través de un corazón sano, sin síntomas o signos que indiquen una enfermedad cardíaca. Los sonidos adicionales son una consecuencia natural de la actividad física o la fiebre. En algunos casos, la anemia y el hipertiroidismo pueden causar soplos cardíacos. El embarazo también puede desencadenar un flujo sanguíneo turbulento ya que el cuerpo crea más sangre para alimentar al feto. Un soplo cardíaco inocente no causa angustia en el bienestar general de un individuo y generalmente desaparece con el tiempo. En los niños sanos, los soplos cardíacos se detectan fácilmente, porque hay menos tejido físico entre el corazón y el estetoscopio, lo que podría causar cierta alarma en los padres no informados. A medida que los niños crecen, los ruidos se vuelven más difíciles de escuchar. Las causas anormales de soplo cardíaco incluyen la enfermedad valvular cardíaca adquirida y la enfermedad cardíaca congénita. La enfermedad de la válvula cardíaca es una de las causas de soplo cardíaco más comunes en adultos. Este suele ser el resultado de una afección relacionada que destruye las válvulas, como tejido cicatrizado por daño cardíaco, hipertensión arterial avanzada o aterosclerosis. La fiebre reumática causada por una infección por estreptococos no tratados, también puede dañar la válvula cardíaca. Los adultos que previamente han desarrollado una enfermedad de la válvula cardíaca son vulnerables a una infección bacteriana llamada endocarditis infecciosa, que forma coágulos de sangre en la superficie de la válvula y hace que los soplos cardíacos sean más evidentes. En los niños, las causas anormales más comunes de soplo cardíaco son defectos congénitos del corazón, deformidades en la estructura del corazón como resultado de errores en el desarrollo prenatal. Estos defectos estructurales a menudo involucran las paredes interiores, las válvulas y las arterias y venas del corazón que bombean la sangre a todo el cuerpo. Muchos defectos congénitos son simples y no representan amenazas serias. Muchos niños que nacen con este problema continúan viviendo vidas saludables y productivas. Sin embargo, algunos casos pueden presentar graves riesgos para la salud del paciente y requieren atención médica poco después del nacimiento. Dependiendo de la gravedad del daño, muchos bebés que sufren problemas cardíacos congénitos complejos necesitarán atención especial por el resto de sus vidas.